Sikai Ching compartment number 4 da may chalakpadagi yomanang kampugi yom sung staff singna may kanabagi kana honari khadi sai siam ngam maram na mathang kallaga lage mathak ta sai ba mim ta de kannaba honari karadi kan mangame raga padhare tatu zukhara leiri tangba ngaman mana tang phalak tabagi mangman dang oibuga no tori ragadi fire service su pau pijagre fire service su moi lapi sem sare moi yokselani si matik si makalaga di say matik si makar kalaga ko sab mayam amsu lamben da leiri tang yeng na kumuko 남자 공범 이용고 마이디 가가 로이 빠져래 이 깔링에 시대다 마이 농시 시럽 좀 하지다 올라오지